sellel INTA kongressil oli mul au esineda ka ettekandega tasuta ühistranspordi teemal. See äratas päris palju tähelepanu, tekitas küsimusi. Te teate, et neid linnu, kus selle ideega on kaasa tuldud ja kus on arvestatud ka sellega, mis Tallinnas on ära tehtud, on ju päris palju ja me eeldame, et ka pärast seda INTA kongressi mõned linnad tulevad selle ideega kaasa. INTA juhatuse eestseisuses olemine kindlasti lisab täiendavad tööd ja nii me ka rääkisime INTA presidendiga, et kahtlemata selline Baltikumi kaasa tõmbamine oleks selle assotsiatsiooni seisukohast oluline ja eks see töö paljuski läheb minu peale.